Karbi long along ta bogali bihu katalon ji aphan ok an him noklang kachithi Den arong bithilang so polton rong pi arong along chief engineer borsing rong pi aphan karchu 64 National School Game Wusu Championship Angdung Kiti Patupon Tanglo Angdung Kiti Patupon along Karbi long Asami Hongbari Tibungpi silver medal kelongdun Kardom Karbi prime time long panel birta thanbang thare harmony be number tang ton pen arjik tha Karbi long along ta bogali mate kechogejun abihu katalon jiaphan apor arni inghong kok ancholo bihu katalon jiaphan asona mungdo anta kachisi kachida kepadopona birta nangle Asamalo bihu phan khe arongaji pusi ke ho bihu son thomdo bohak bihu kati bihu lapen mak bihu puhenlo mak bihu phan bogali mate kichugejun abihu putapu bogali bihu katalon ke chengke ajo uruka pensi chengji ok an hen phurui kechu aning cheparong pen uruka adap ke sokpun amantu meka isi aduntu bihu katalon ajai mek pangcheng tikpo uruka nenge ok an esan ke chuji aphan dipu lang oka hithi along radatum ok kenam kachetu theklong Uruka Farman Sito Aok Linin Koi Aria Ok Linin Koi Seketa Ailis Hayu Ok Kejok Jiaphan Kelan Pado Halapu Sangper Noklang Lapen Han Parwo Ahiti Along Ta Munit Armu Kenam Amunit Kachetu Theklong Masuk dalam kini apa le? Masuk dalam tu kan walaupun Aku mas lesu dah orang mas lesu. Hari mas apa hok? Mas loy pun. Kunci mas loy. Taralang so jutang aklam along Karbia khe along hakopen kedotang ajutang ke pathir jiaphan hen up ahi kibi pon apon ar koi ni phai kre ke thom arni hen up ahi ke thopon abirta pherang ke pen card news along berta nangpale KCS pen chipatir pi pon si taralang so jutang aklam along kidam tang 2018 aningkan GT chiklo ni phai sil cap pen hen up ahi kibi pon pen ar koi ni phai kre ke thom arni hacha ke kan ke cheng arni si riso jang atum pen hacha kan pon si hen up ahi ke thopon Karbi khe along hakopen kedotang ajutang kepangthir jiaphan KCS pen anin kanwang ta patopon wer po pusi pherang ke angno KCS amai phu Chandra Singh Kropen nang pachini dun hen ubahi ki bi la pen hen ubahi ki tho lage Karbi khe along isi kenang sot la pen ke thena isi ajutang son athe hen ub la pen lukhi lage cherap lo rom tang hakoko Miso mimso tumjir ke dam rasojir ke dam bo mahut kenong kisim tang et sokrot lo non ko aho ah bang ki chiche chiklo rasimo riso mar atum jir cheka hut riso jir cheka riso chuju na hut apan alu ahan kang tom rasimo la bangso hen ruhi bider lo bro bangso hen ruhi ki tho hosi riso mar atum jir cheka ko lapen rong asal hem tami hacakan kangko pini pen ke ilitung hacakan keceng jadi hacakan pulutang te lake lukhi lo me ban karcho lasi Karbi po ana bang ke adon tin arong tin sita lukhi lo me karcho lo pot milur me thek pen sita archo pon nang po lapen ilitung ke manga bang kala henlo moarni pen piyo pen bang ke don rap kachi humri jirpo kachi humri sita hacarui si. Nesupi ya tumbang ji mo hacarui. Ne ong hem chedam ji mo hacarui. Ne jirpo wang ji mo hacarui. Wa hala sofan him sang per penceng lok. Kecho kijun ammo. Kachi si kachedang. Lasu kepada dopon je pansi Karbi jutang asong pen bangke kedo an Karbi arapan isi abir ta kapang dak on dolo. Jadi ningke kadang Karbi ya tu bangke lempon dia. Guwahati Chanmarilong Arpukedo Water Resource Chief Engineer Borsing rong pi aphan Dena rong angkang bithilang so polton rong pi ame thanga rong alam amat arkoi ni phai kre ke thom arni manpeng adona rap pen chenglok ke ongdung aradatum alang lipan karcho pona bilta pherang ke pen bilta nang pale
Karchu amai long alhi sarpo aman pen em prodip rong pi chetong dun manpeng alhi aman pen bablu bos mutare prodip ing TKLA amai pu suren kram sala pen an manpeng kedo atum apor teng pen chetong dun Lason chiming yang pengkarti ha portal rupiah na kartu lo nang dijunju. Pengko itu ada kalau dia lo komnas council lo berada ini tumplem nang rupiah nang lancar nang video. Chief Engineer Borsing rong pi alang li bihek angko Number 1 Bichi Langso LP School along si Lo Charlie Dun MU School Angdengke Dongmoka High School along si Charlie Dun Lo Lapen Dengao High School along Persi Alangli HSLC Angdeng Chipaun Dun Lo Lapen Difu Gop College Dun Pen Pini Arnian ke Guwahati Rong Supi along Chief Engineer Angho Chipalong Dun Lo Alangli Methang Ahawar Arat Adet Atum Alangli Phat Aman Apeng Pipen Kangthum Karni Pensi Karcho Padopon Karcho Hot Alangli Chorjoya Terang Pita Chetong Dun Mungkin nilipan ang ding welcome nang kurilo la curupar lo den arong bojar pendang lo mungkin dak metang arong bang metang adim lo la pen kedak rong asor kangbra tum rong asaratum mekara saratum risu ejang mana kling sarpu aklim ami tum so la ana ning cerong pen pan welcome nang kuri la ke curupar lo ni pane nok be punang ne athene ni tum mang ke to wa theglong lo tukong nam pen ke wang moni mu pen ta ni tum 3 kilo bang nang than lo ba nang ni tum tar julong lo je la da ke maduta do bang ave it is a protective for the animals dak mana animals nang etik mo do hai bang cita ajar no la nang don rab lo anna madaka tu rongasa dida sarana tu pen ni dam la bang nem no cita nilison thot kali nilpen an se la tum aru kem nang lang ku sini limu pen than bom lo ningji lo masih nilimatha lo nilipen an se aru muniklang tu Tenang lipan ni rong asar to penang lipan nang likeng rin nang karchu mane nang lipan nang chong du kason penang ni nang ning son nilike mu penta puluke nilike expression na boundary jud lablo mane la unidel mane la sining ke phupe mate di la son thot lo si ke the ding la son ke mandun thek borsing rong pie phan ajoy ni ilitum non we mi phan kang thur ponji la chong tak thak chi paman dun thek ji la bangso ajoy ni si nilitum rong si rong gang bra pendang lok rong sar mikarasar la pente riso e jang pen nilitum chengrum pet pen la don throk kebra throk siarat chi don pet pen si pinil nilitum ke boyarat pusitame ilitum jo Jumu wedat pustame ilitum labangso a program ke pacun ponji aphansi ilitum ing samjin pen pinia program sitame la chinthon serong burasing han se ke thana jone si alangli non angsong engineer sita ke mandun theke burasing han si ai kha joini si alangli mata mandun theklo singro pita Skulu dun da cepaduk jone si alang lita sakuri long lo nilita asabe sita nilita ke long dun ke da si la sontak hak portona rong ara sita me non haku hut ke don krihini be non don troksi ke don trokera troksi aratum ta no antar la an asumar lan akbar hiabi lahai akbar barhije phansi nilitum cingrum pet pen kacing thul thekji iglong atok kedo portona rong ke langsung atup pusi ni tumpan hakor ni pen pacetang non malam sopor han bertamu iton ponik sina Please tap in Rose Gold, a newly opened beauty parlor, one step to the world of fashion. All kind of facilities are available here, such as hair spa, bleaching, makeup, pedicure and manicure, hair perming, straightening, body spa, facial, threading, waxing, etc.
For more information, please contact 6001 863 460. Rose Gold, a newly opened beauty parlor, first floor, Cakes Legacy Building, Main Market, Diffu. Aturkimi Academy, Diffu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy, Diffu, Rukasan, Amlapati, Diffu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang tirtang kejun alang Karbi alam, Teso alam, Kecho ajam tu, Tarmit aduk, Telua kreng, Chitronola, Uktor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamu piputat bertalong wang thulo. Dogmoka town ahawar rong kera phan arkoi ni phai kreke thom arni arnam pharo phan ke thok kejir ke paman pon berta pherang ke pen kat news as hemalong berta nang pale Dogmoka town ahawar rong ker karkli ke thok kejir pon lake mahamaya thana phan karkli akurusar ram singh teron borogahai dikirut korkanchi lapen mahamai thana phan kurusar horeswa ronghang lapen hempu rasing japan arnam pharo aphan kurusar borsing krupen si ke thok kejir padopon Labang suarong ker along dogmoka town angkang rong trok kebra trok arara tumpen anparta dogmoka ward commissioner bang trok atum do anta apora tengpen chetong dunsi mesen me pen kethok kejir asai pachun ponlo Thakur Vishwanath Sadio Indoor Stadium Mega Sport Complex Hodwar Ranchi Jharkhand along 2018 lapen 2019 abaha arkoi niphai cap arni pen niphai cricket thom arni an nithom aparman 64th National School Game Wushu Championship angdung kiti kepathu pon along Assam Wushu team atum gold medal isi silver medal hini lapen bronze medal hini kelongdun Directorate of Sport and Youth Affairs Jharkhand Ranchi pen patirpi ponsi 2018 lapen 2019 abha 64th National School Game Wushu Championship under 17 lapen under 19 soarlo tumaphan nithom abha alkoi niphai cap arni pen kapathu pangcheng ponsi niphai cricket thom arni an angdung kiti pathu pon tanglu angdung kiti ke pathu pon along Assam Wushu team atum sensu mate free fighting ke pathu pon along gold medal isi silver medal hini lapen bronze medal hini longdun pangrum pen medal pho an chepalong dun si Assam aphan nongmi kewan labang su ke chepate along ke longdun atum lake under 17 girls 40 kg weight category along Karbi Rajbongsi gold medal 56 kg weight category along Chisila Musahari silver medal under 19 girls 65 kg weight category along Hongbari Timungpi silver medal 60 kg weight category along Sunita Limbu bronze medal lapen 65 kg weight category along Bandana Musahari bronze medal anong e chipalong dun Pinpur Mekedamtang aningkan Guwahati arong supi along Kipadopon 63 National School Game Wushu Championship along ta Assam Aparman Karbi Anglong Asami Hongbari Timungpi silver medal chipalong dun si Assam lapen Karbi Anglong apan nongme 1 lo alang lika chepate along silver anong e kelong dun abirta kelong pen Assam lapen Karbi Anglong pregjam kepathu atum ning arong chipirenti Karbi prime time ang lepas si kangton poninglo dome thangme kurwang thu